Brecwast yn Oslo gan Eiddwen Jones, Rhanbarth Colwyn. Erbyn hyn, rydw i wedi cael y fraint o weld tipyn go lew o'r hen fyd yma. Wedi gweld rhyfeddodau natur, wedi clywed seiniau sawl iaith ac wedi mwynhau sgwrsio â phobl rhyfeddol a diddorol. Dwi wedi ffeindio fy hun mewn lleoedd anhygoel o hardd. Er enghraifft, Uluru, neu Ayers Rock fel mae rhai yn ei alw, yng nghanol Awstralia. Lwmpyn o graig goch sy'n sanctaidd i hen frodorion y wlad enfawr honno. Wedyn, Roedd mynd i fyny ar long i Alaska a Chanada, a chael gweld y bywyd gwyllt a'r mynyddoedd iâ, yn ogystal â glanio ar yr rhew mewn hofrennydd, sy'n brofiad fydd yn aros yn y cof. Yn ogystal â'r rhain, roedd yn hymweliad â'r Aratonga, un o ynysoedd y Môr Tawel, ar ein ffordd adref o Seland Newydd, yn fythgofiadwy. Pan ddaethom yn ôl gartref, dywedodd un o'n wyron, Taid a Nain, dych chi wedi bod ym mhen draw'r byd ac yn ôl. Yn aml, y mae 'na ddigwyddiadau sy'n llai dramatig yn aros am flynyddoedd yn y cof. Un o'r rhain oedd yr hyn a welais i a'm diweddar briod pan ar daith yn Norwy. Aros am ychydig ddyddiau oeddem ym mhrifddinas Norwy, Oslo. Roedd y gwesty yn wynebu sgwâr eang o flaen prif orsaf drenau y ddinas. Bob bore y byddem yn ei gwneud hi, ar amser brecwast, am fwrdd yn ymyl y ffenest fawr oedd yn edrych i lawr ar draws y sgwâr. Dyna ble oedden ni'n dau am awr yn mwynhau ein brecwast Sgandinafiaidd ac yn holi pwy oedd yr holl bobl ac i ble oeddent i gyd yn mynd, mynd, mynd ar gymaint o frys. Roedd rhai yn eistedd ar y stepiau oedd yn arwain i fyny at y sgwâr. Roedd rhai yn ysmygu. Eraill â golwg benderfynol ar eu hwynebau. Y rhai oedd yn eistedd ar y stepiau oedd â golwg blinedig arnynt. Ambell i wraig yn gwisgo penwisg ac yn gwthio plentyn bach digon cyntachlyd yn y goets. Mae merched Sgandinafiaidd yn enwog am eu gwallt melyn. Yn aml yn ei blethu yn ofalus, yn cyrraedd at y wasg neu ar dop y corun. Roedd bag cefn trwm lwythog enfawr gan rai, a phob un a'i ffôn symudol yn amlwg wrth ei law. Ambell un yn rhedeg am y bws coch rhif 30, neu am y tram glas neu'r trên. Eraill yn cerdded yn ben uchel ac hamddenol. Dau gariad yn mynd law yn llaw ac yn aros ennyd i gusanu. Wrth edrych i lawr ar y sgwâr, roeddem yn cael ein atgoffa o ddarlun enwog Lowry. Crochan berw o ddynoliaeth ar fynd bob dydd, yma ac acw ar draws y blaned. Ond i ble? I ba bwrpas? A pham? Ymhen awr roedd y sgwâr wedi tawelu, a'r dorf wedi diflannu. Digwyddodd darfu megis megis seren wib. Fodd bynnag, does dim rhaid mynd i Oslo nac Awstralia i fwynhau amrywiaeth. Fe aeth amryw ohonom o ranbarth Conwy i'r Eisteddfod Genedlaethol yn Nhregaron eleni, a hyfryd iawn oedd deall bod rhai o ardaloedd y Glannau ac o Golwyn wedi cyrraedd yr uchelfannau. Rydym yn eu llongyfarch yn fawr iawn. Mae digon o amrywiaeth i'w gael ar faes yr Eisteddfod. Pleser mwyaf i mi oedd gweld cannoedd o bobl ifanc yn mwynhau ac yn siarad Cymraeg. Ie, bod mewn sefyllfa pan oedd y Gymraeg ar y mwyafrif. Pawb yn cymysgu yn hapus a llawer iawn ohonom yn cyfarfod a chydnabod ffa ffrindiau, rhai nad oeddem wedi eu gweld ers llawer dydd. Fe fum ym mhabell Merched y Wawr. Sôn am fwrlwm hwyliog hapus. Tra oeddwn yno, fe aeth fy ffôn llaw. Roedd cymaint o siarad yn mynd ymlaen, deallais i mo'r un gair gan y cyfrannwr. A da o beth oedd hynny, oherwydd rydym i gyd yn dibynnu cymaint ar y teclyn bach yma yn y dyddiau hyn. Mi gredaf ei bod yn well o lawer cael sgwrs wyneb yn wyneb. Cefais i a fy ffrind Margied gyfle i fynd i Ystrad Fflur ar y dydd Iau. Sôn am hyfrydwch o weld man gorwedd, maen nhw'n dweud, Dafydd ap Gwilym. Mae o'n fangre hyfryd a thlws a'r tawelwch yn hyfryd. I ffwrdd â ni i gyfeiriad Llyn Eiddwen. Cawsom dipyn o drafferth yn cyrraedd y llyn ar hyd y ffordd gul. Ond o, am olygfa! Hyfryd hefyd oedd cael edrych ar y gofeb i feirdd y mynydd bach. Difyrrwch llwyr ar ddiwrnod hyfryd iawn.